KTP Day hmang thei dinga hun mi petu le hun thawveng tak el, hun zalen tak el mi siem pektu ei Pathien hmingin pak um sien la. Chun voituk hi laia ngir thei dinga ṭhalaihai advisor ei ni ve bawkna le kohranhai kut hmang le Pathien ditsakna changa hieng ang chanvo ropui takhai chang thei dinga mi siemtu ei Pathien le kohran mipui chunga lawmthu ka hril a. Voituk hin ṭhalai day a ni a, lungril tam tak ngaituona ka nei a, ṭhalaihai khomin ei lungrila voituk le zanihai khan ngaituona ei siem tak a ring a. Ṭhalai day a ni hin ṭhalaihai day thupui chu Krista aia palai ti a ni a. Krista aia palaina sinthawtu dinghai chun Krista lungril chu iem a na ti kha ei ngaituo poimaw em emin ka hriet a. Kristan a thaw bang khaihai thawtu dinghai a ni a. Ka lungril them em em voituk sungkuo maicham kan siemna khoma ka hril chu, voi le chang hre naw sandam ngaihai ram thima mi kher ni loin, hre nawhai inhriettir le thil ṭha thaw nawhai, thil suol thawhai thil ṭha inthawtir, inkhawm ngai nawhai inkhawm dinga fiel, khanghai kha ṭhalaihai nei sin ding le Krista aia palaina sin a ni ti kha min chuktir em emin ka hriet a. Korinth hnina bung 5 chang 20-na chun, chuongchun Krista palai kan na, Pathienin keini hmangin a ngen cheu, Pathien le hung inrem ro, Krista aiin kan ngen cheu a nih, a ti a nih. Chu chu lei chun Krista aia ngentuhai ei ni a, Krista um ṭhalai pawlhai ei thaw ding tam tak um, nu le pahai hre naw khawm inhriettirtu dinghai ei ni a. Chun ei ṭhalai chanpui inkhawm ngai naw le Pathien thu hre nawhai khawm inhriettirtu dinghai ei ni ti chu hi Pathien thuin a mi suklang pek a. Ei ṭhalai day hi Lalpan a mi ṭhuoi a, hlim le lawm taka ama dit dan anga a aia palaina sinthawtu dinghai ei ni ti ei hriet zinga ei sukpuitling theina dingin, Lalpa ropuina dingin, Pathien ropuina dingin hi KTP flag hi ka kei phar a nih. Nangma siemtu che.